Theme of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Ulendo ukayambika ndi wambiri, wamene salipo ndi salipo, wamene alipo ndi alipo. So ndikupasani moni uku side uku alendo, tizaziwana bwino tikasiriza, but pa nthawi ino tizayamba ulendo wanu wa siku ya lero. Uyu mkate wa Yesu Khristu, monga nthawi zonse timanena kuti tikafika pamalo yanu pa Beam of Grace Ministries, chamene timafuna munthu aziwe ndi mawu yamene yanabisama, yamene yafunika kuti munthu aziwe ndiponso amvesese uthenga wa Yesu Khristu. Paja imini tikayang'ana kuli paja timati Mark kapena Matthew 13 verse 34, wamene Yesu akaenda pa mphunzitso pamene zoenda olalikira, akalalikira akasiriza vanthu vezosala na question basi omasulira apo pamene paja. Chamene ulekera kumasulira pamene apo ndiwe Yesu ndi chani? Ata basiye izo chapya. So akaenda futi Mark 4:34 mpeza kuti abaunjika chabe baja bake baja ma disciples pamozi achokolalikira kuja sanauze chinsinsi cha mawu yaja apera paweka manje notenga chabe ma disciples yake kukhazika pansi noyamba kumasulira bwinobwino manje kuti baja bachite bwanji bamvesese chamene anakukamba kuja aliyeka na bantu bambiri. So Jesus amene timaona masiku yano uzapeza amene wanatamanga na ulendo amene Yesu analalikira pa group nawo ndiye nawo amene ndiye uthenga. Suziwa kuti ali na bantu wangi wamene eve anasaka na kuwakazika pansi na kuwaululira chinsinsi cha mawu. Chifukwa chake pa nthawi ya siku ya lero ndifuna timvesese pamodzi pamene tiyenda ulendo wa siku ya lero. Ndi chifukwa chake nanena kuti wasala ndicho wasala, alipo ndicho alipo. Uyu wali nawo mwayi popeza ali pano nthawi already tachedwa kuti timayamba pano service na 9:30 ichitayamba kushokerera uthenga. Chifukwa chakuti tifuna 11 hours awopika nsima wapika 12 hours tikira pamodzi. So tizayamba kukhuluka manje one by one. Tikaona uthenga wamene wasiku lero chapamutu uzaulula kusogolo kwa mawu amene tiyenda. Kuna nthawi ina yamene vananyamula Yesu vamushika manda, then mzimayi wina anatamanga kuseri aenda kwenda kauza to muja wamenaika Yesu muja tapeza mulipe iziwa vamupa kala vamwika kuti. So upeza Yesu manje pamene kuti oh ava vantu oneka siwamvesesa uthenga chamene utathauza uku kapena imfa yanga iyi chamene ulukamba uthenga uyu woneka weka siwamvesesa. So tisapempha kuyamba kuverenga verse mu Luka 24 verse yake ya 25. Ndifunafuna boti yaka kuti pamene ndizayamba kumenya chimwala pa uthenga wa siku ya lero muzakhala mumvesesa bwinobwino ndiponso muziwa kuti pamene tiyenda ndi kuti. Luka 24 verse 25 na 27. Fika pa 27. Verse yake ya 25. Then he said unto them, Anati iye kwa bebe, O fools, opusa, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Pamene apo msogolo tiziyenda verse by verse. So akuti ni opusa awo bamene bachedwa kumvesesa zamene maprofiti bananenera. Bananenera chani? Ndiye zamene zachokochitika. Tiye nayo msogolo. Verse 26. Yes. Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? Kodi sikoyenera kuti uyu munthu avutike zamene izapitamo pambuyo pake na kungena mu ufulu wake? Verse Verse 27. And beginning at Moses Kuyambira kuli Moses and all the prophets, na aneneri onse, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Ananenera, anamasulira bwinobwino zonse zamene zinali zolembedwa kuti kuli Mozesi, kuli aneneri onse, zoyimire izi zinthu ziyimirira pa iye, zinena za iye. So Yesu yonse imfa yake inachitika chenze chofunikira kuti zichitikenso kuti achite fulfill Old Testament. Muchifukwa chake akamba kuti opusa awo amene samvetsetsa, awo amene achedwa kukhulupirira zamene aneneri kuyambira kuli Moses ananenera zija zikamba za yeve Yesu. So manje tikaona tikangena kuli Moses ni zambiri ziliko kuja zamene ili shadow chabe ya Yesu Kristu, because zina yake simdzayipeza but aliko kuja. So amene uyo aliko kuja Yesu kuti mumpeze ndiye paja ndanena kuti amasulira kuli bang'ono first, akawamasulira baja ndiye abweresa chinsinsi chija kwa banthu bene. Chifukwa chake baja balipo peni kuli na benango aba bamene batamanga na utenga wa pagroup, uzapeza kuti wali kapena ni 4000 kuchechi imodzi, ukapena utenga wamene unalalikidwa kuti mulibe Yesu. Why? Banatenga pa chikulu wamene analalikira without explaining bwinobwino in detail za uja utenga wamene unalipacha, but vanauziwa bwinobwino vaziva chamene vafunika kuyenda nacho. So mwaichi siku ya lero nzafuna kuti titengepo vesi imodzi Old Testament tikaipwanya ikulupira mitima zanu zizakulupira kuti zizaona kuti zoona iyi vesi ikamba za Yesu, because eba achitira umboni kuti kuyambira kuli Moses, aneneri wonse mpaka na kuti kumasalms wonse aluja anena za Yesu Kristu. So zamba kuyenda pang'ono pang'ono kuti tiyambe tione kuti ndikuti pamene iye analembedwa. Chabwino, Jeremiah, Joshua, tizamba vesi Joshua 1, Joshua 8 vesi yake ya 1, tiyambe tipeze zinayambira kuchitika kuti tipeze bwino. Joshua 8 verse 28 na 29. So tizayenda tione Joshua 8 verse 1 first. Joshua chapter 8 verse 1. Yes. And the Lord said unto Joshua, Fear not, Osayopa, neither be thou dismayed. Take all the people of war with thee, and arise, go up, I see I have given into thy hand the king of Ai, and his people, and his city, and his land. Zonse Mulungu anamuuza usayope tena kumpasa mzinda uyu kapena tikakapepani monga town muzi uyu wa Ai ampasa Joshua muzuni wako na bantu balimo na mfumu iliko ni pako ili bati kwamena mutuma kwali kuti kunkhondo eba lisija bati amutuma kuyenda kumzinda uyu kuti akachite bwanji akatenge izi zinthu zake. So 2 verse 2. Verse 2. Yes. And thou shalt do to Ai and her king as thou didst unto Jericho and her king. Okay. Only the spoil thereof and the cattle thereof shall ye take for a prey unto yourselves. Lay thee an ambush for the city behind it. So Joshua atumidwa chabwino maye kufunika tione kwamene Joshua atumidwa kwachita nkhondo kumzindawo. So maiza kuna kuti chamene anaenderawo ni nkhondo, kodi nkhondo anamenya, kodi zinachitika kulingana ni mwamene Mulungu anamtumira. Ndiye pamene tsamba utenga wathu pano Joshua 8 verse yake ya 28 na 29. Timvere nkhondo kwamene Joshua anaenda, wanaononga mzinda uyu kapena iyayi, anatenga landi kapena iyayi, zinachitika iziti. Tiyeni. Verse 28. Yes. And Joshua burnt Ai, Yes. and he made it an heap forever, even a desolation unto this day. So Joshua anaenda. Ndiponso anatentha mzinda uyu wonse kuwonongeratu. And the king of Ai, he hung on a tree until eventide, and as soon as the sun was down, Joshua commanded that they should take his carcass down from the tree and cast it at the entering of the gate of the city, and arise thereon a great heap of stones that remained unto this day. Okay, apo ndiye pagona utenga wa siku ya lero. Joshua zonadi anaenda kunkhondo ndiponso anashoka mzinda wa Ai, because uyu mzinda uyu nalero pano ukaliwonongedwa ni uti mzinda uyu Ai ni uti uyu mzinda ni uti mukaonesesa bwinobwino mpeza kuti uyu munzi uyu kapena uyu mzinda uyu umene tikambapo ndiye uyu pamene tilimo pa siku ya lero niwonongeka. Then watenga mfumu, iyi mfumu anaipa Joshua anakuipachika pa mtengo. Pambuyo pake abwera futa ujo chosani ujo amene munaika paja mukamchosa kunja kwa mzinda uyu kuongerera kunja mukamuyike kwamene kuja. Pati apa pali nkhani ziwiri apa. Chabwino waphedwa mfumu wamuyika zuwa ikalibe kungena ati anachosedwa. Why zuwa ikalibe kungena? Tifunika tipasuya apachikidwa pamtani pati zuwa ikalibe kungena afunika achosedwe. Then paliko china chimwala chamene chilipo akambati anauchika miyala izi nalero pano zilipo tifunika masulira zonse. So pamene niyenda muzipitisa bwinobwino kenti kokani tizapereka vesi ina kuti masulire inzake, then clear picture tizaipeza. Tizaenda kuli John 19 verse 30 tizamba kuenda pang'ono pang'ono down. Tifuna tuone zinalembedwa kuja pakuweza Yesu akamba kuti zinalembedwa ku Old Testament zikamba zaidi. Then tipeza munthu wanapachika kuja wapachika kuja munthu mfumu mbuyo pake zuwa isanagwe kuchose. Tifuna tiyambe basula pang'ono pang'ono tizatenga vesi ina kuti basulire inzake then tiyendere pamodzi. John 19 verse 30. John chapter 19 verse 30. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." Kwanza kwanza kuaniliza mawe yaliko kwa Old Testament. And he bowed his head and gave up the spirit. The Jews therefore, because it was the preparation that the bodies should not remain upon the cross on the Sabbath day, for that Sabbath day was an high day, besought Pilate that their legs might be broken and that they might be taken away. Okay. So, mwachiona china chitika. Why vana vachosa pano? Why vana kamba kuti aitupizifunika ikoni apa? Kunali chisisi china chinakuchitika. Vana vembekezera chani? Kwenze preparation, kwenze chikonzekero chakuti mairo sifunika itupifike mairo. Why? Ni Sabbath day. Bebe vanalemekeza malili siku. Osaziwa kuti wamene apedwa uyo ndiye wayimirira siku yameneyi. But china chinachitika nichi bebe valemekeza siku, so vanalemekeze wine wa siku kapena siku lamene ali Yesu Kristu. Vaenda chabo to tiye tiyambepo ava vachose. Then after pamene vaenda vachita kwanja yambirani pali uyo ali uyo tyolani mendo tuone tifunika kuti ava vafe msiku and vakafa tiikiretu zuwa isanagwe so that vasagone apa vanaononga mendo yawanu vaononga yawo vafika pali Yesu ni chani chichitika ata apa kutala uyu. So ni chani chizachitika kupeza apa kutala uyu ata wina teka chape mkondo na kubono. Suziva kuti pamene uchita zimenezo ukwaniritsa vesi inango. Wayi vatyolewa mendo, wayi si atyolewa ndiyeve mendo. Musapeza kuti pali vesi inabisapa mu Old Testament ali Psalms na Exodus 12 verse 46 alinayo nkhani imeneyi. Tisapitirire apo, tikumepo vesi tikalipependa kusogolo. Exodus 12. 12. Exodus 12 verse 46. Yes. Verse 46. In one house shall it be eaten. Thou shalt not carry forth aught of the flesh Yes. abroad out of the house, neither shall ye break a bone thereof. Bonzo sifunika ipangidwe. Uyu ni mukate wamene nkhosa la Paseka tinali nawo uthenga wa nkhosa ya Paseka. Pamene mukudya nkhosa ya Paseka simphwanya bonzo, so simangaphwanye bonzo ya Yesu Khristu. Why? Zinalembedwa mu Old Testament. Ni uthenga wina wamene unalalikidwa mfumu. Sichifunikira kuphwanya bonzo yake iya. Chifukwa chake pamene afika pamtanda paja apeza iye afa kutala. So ize ndiyo kuti manje tisachita kwani popeza bonse watawakumya na ego tikobola kochana. Chichokani chani wakabola iwe ato ni blood ichisachoka na manzi mtupi mwake. Kazi swazi wakuti wakwanisa kuli vesi amene ikonga pambuyo pake. So Yesu kunali izo zonse zinalembedwa kuli Joshua kuti zibwere ever chitibwanji achite fulfill New Testament. Ni chifukwa chake nawo mbono bwana wamene anena kuti no kuyambira kuli Moses na aneneri wonse anena zaidi. Iyi finally hapa inakunena za Yesu Kristo. So mene tikaona John wamene tibwerere kuli John. Tibwerere kuli John again. Okay. Inali siku ya baleta prepare siku. So chinali chosafunikira kuti ifike siku yongoka. Tiye yambe, tiye tikoke pa 32. John 19 verse 32. Verse 32. Yes. Then came the soldiers and break the legs of the first and the other. Watch the verse. He was crucified with him. But when they came to Jesus and he saw that he was dead already, they break not his legs. Yes. Kukwanirisa mawe yametachokobereka. Sibana mpanye bonzo wa iye. Banamusiya socha. Verse 33. Yes. But when they came to Jesus and he saw that, verse 34. But one of the soldiers with a spear placed his side, and he forthwith came there out blood and water. Yes. And he that saw it bare record, and his record is true. Yes. And he knoweth that he said true, that he might believe. Yeah. 36. For these things were done, that the scriptures should be fulfilled. Yes. A bone of him shall not be broken. So, mwaziona zonse zinaluchitika. Kuchita fulfill uchani. Exodus 12:46, Psalms 34 verse 19 and 20. Zile zilembeka zakuti bonzo isaphwanyidwe. Zilembeka malemba aya ku Old Testament. So Jesus zamene zinamuchitikira pali zinaluchitika kuti mavesi aja chamene yananena chikwanirisike. Kuti wanapeza ayo pakati pakufa wakwanya bonse aya mavesi aya zipetika kuti si amene. Nanga why ndichuchu anavili. But why zichitika so zikwanirisika. So tipeza cha mfumu pamene anaipachika paja zuwa ikaenda kugwa wanakachosani tupi tiiki tizaipeza mkati mwa meno tiye pamoro pa 37 verse 37. Yes. And again another scripture said, they shall look on him whom they pierced. Yes. And after this Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus, yes, But secretly, for fear of the Jews, besought Pilate that he might take away the body of Jesus. Yes. And the Pilate gave him leave. He came therefore and took the body of Jesus. And there came also Nicodemus, which at the first came to Jesus by night, and brought a mixture of myrrh and aloes, about 100 pound weight. Okay. So mpeza Joseph anaenda katika thupi mwamene zinachitika ku Old Testament, chomwe zichitikirawo atenga thupi. Pamene anaitenga thupi, kunali zamene bazazolekazoleka kuti bakamushike andi apeze panja chape pa mzinda uja bayika thupi cha, but pamene bayika thupi, chamene chilipo chakuti bayika, but chilipo chakuti sibafwikira mwamene tichitirapo, bayikapo chape chimwala. That's why mwana kuti Joshua kuyamba to when after imfumu yaikiwa iyi tinaikapo myala. Why muyika myala instead yoshika mwamene tonse tishika? Mpeza kuti ni chisinsi, ni chipwiripwiri cha zamene zinali kubwera kusogolo ali Yesu Khristu. Pamene azabwera kufa kulipaza shika kuti muchitofikira chonde, but mzaita kwani muzavalapo chabe na mwala. So tupitiriza pa 41, the same chapter. 41. Yes. Now in the place where he was crucified there was a garden. Yes. And in the garden a new sepulchre, wherein was never man yet laid. There laid they Jesus, therefore, because of the Jews' preparation day, for the sepulchre was nigh at hand. Yes. Wafika pa 42. 42. I repeat on 42. There laid they Jesus, Yes. therefore, because of the Jews' preparation day, Okay. Yeah. for the sepulchre was nigh at hand. Okay. So vanakonzeka chifukwa cha siku ichi, chifukwa chake kunali kuthamangizana. Why vachita so? Vakwanirisa vesi zinthu zonse zimene zinali pali Yesu Khristu zinali zokwanirisira, zinalembedwa mu Old Testament kuti vazimvesese uku, but nalero pano valipo vanthu pamene vakalipo zinalembedwa uku kuti vazimvesese pano. Venango ndikuti venango sivamvesesa because anawapanga sochape, ava vaenda sochape kupira eva anapangira tu special uyu azangena mziko kachokamo sochape nsemsemu angena mklasi uli ku last, always ku last. Unapangira sochape uzakhala ku last, wala kuti utamanga kuti aningangalemo kulipe. So venango usawaone kutamanga na utenga. Yesu mwine pambuyo panalenda kuti anawachitalawo kutenga zina na kuisevenzesa, but utenga wewe after mapepa za zina vanachitokamba utoa tifunako chape zina utenga kapena mkate wameneo ni wako. So vatamanga ni wambiri, vatamanga na sikwa ni pamozi wamene vanatenga chape zina nalero tizwa kuti SDA tamanga jena zina zina Yesu Kristu liliko ukaona wachitawa naye alina zake naye zina zashota alinayo watamanga nayo. Why mutamanga na kuchita prepare za siku pamene mufunika kuziva kuti siku ilibe chito, but uyu munthu tiyaleta chipulumutso pano imu muliya no tiye tikonzeke mwa msanga chishike zuva ikalipofika chosani apo tiye kafe kataye 20 tiye tione kumbuyo John 20 verse yake ya 1 na 2. The first day of the week. The first day of pamela pamoja. Ni siku iti Sunday. So izo zinazochitika pa Friday watamangira Saturday. Then the first day of the week is Sunday. Sikilizani tsokoleni. The first day of the week cometh Mary Magdalene. Yes. Early, when it was yet dark. Tamanga. Kukali kofipa. And the sepulchre and see the stone taken away from the sepulchre. Anapeza mwala uja wamene unabaliwa pamene wanaika Yesu wachosedwa. Then she runneth and cometh to Simon Peter and to the other disciple, yes, whom Jesus loved, and said unto them, They have taken away the Lord out of the sepulchre, and we know not where they have laid him. So anabwerera mzimayi uyu wamene anacherera kuyenda kukaonako kumanda kuja kupeza kuti mwala wachosapo nakubwerera kufika kunyumba kuja kukauza bamutenga kusinizimana pamene bamupereka. So siku ya lero ndifuna tiphwanye pankhani, especially Joshua 8 verse yake 29. Tizafuna tione nkhani ya mwala uyu ndiye pagona utenga wa siku ya lero. Tikamasulira palizi tizana kuti tikomoke patirena nkulupira kuti pamene vesi imodzi imene utenga chiwasira vaja vanakula vameneze kukamba uto kuphunzitsa vanhu utenga uyu Isaiah. Tiye nazo Joshua chapter 8 verse 29. Yes, tibwerere kumbuyo. And the king of Ai he hanged on a tree mfumu inamangidwa kwa mtengo until eventide, mpaka kumazulo. And as soon as the sun was down, pamene kazulo kanaenda kopansi, Joshua commanded that they should take his Joshua uta command kuti kuchose chosani thupi la kufa down from the tree, and he cast it at the entering of the gate of the city, and arise thereon a great heap of stones that remain unto this day. Okay. So nifuna ndimasule pale a great heap of stones. Yes, tiona kuti chimwala pa Yesu Kristu chinachoseka. Ndiponso ati Joshua yepapitirizapo kuti vanauchika miyala zambiri. Izi miyala izi zilipo na lero. Chisinsi chili apa ndi chiti. Izo miyala ndi ziti. Pamene zinafika muno kuseri, vena vezimayamba kusheta uthenga. Alright. Izi miyala ndiye uthenga wa Yesu Kristu unaunjikidwa so. Ndi chani chifunikira kutoba po one by one. Koti muli muno mu church muli nawo miyala iyi kapena kunja uku bali nayo miyala iyi vanaitoba vajesera mbusa zawo oro kulipe. Hail Mary, Mother of God. Atizatoba. Pray for us sinners. Chakufa tizachikulira malikwa. Uyu utenga wamene vena vasovera nawo panja apa ukamvererako zochita na chikumvera na chifundo, but mind yamene mabwera muline nyakuti popeza kuti vena vanapangira kuti muliro pamene upepa uchasonkhera nosonkhera so tisakumana nayo ikafika nthawi popeza izi zinthu zoneka tisovera nazo palino nthawi pali bize vasovera so ino tayi vasovera nawo tena pati tambalakalira ndiye pamene usekuka bezo ukamboyakaloto kasipita pamene kombo analira ezoona monga chitira tala kasanavalika kumeso so sayangana angonyakuta Hail Mary, Mother of God, pray for us sinners. Okay, manje wafika kwaweka kuja ndiye pamene uzawana kuti ndizongosovera. Why zichitika so izi? Koti iwo ukaenda mbalo ya mpupulo usalida nawo mwala uyo pamene muli munjuka umo kambale kusogolo vapasta vaikire ngoni umo sipaseveza nangana kuzo kuti upere kusogolo kwa vantu pamene uziwa kuti ulipe ntchito ndani yena mabisi yali kwamasolera kuti musogoleri afuniko kukhala munthu oseveza so that memba akavutika iwo chose zako mtandizire, but iwo manje memba ndiyakutandizira wachokera taketa mtumba miyala zinaunjikidwa mpaka lero sifuna ndani zifuna ogawa ku bantu bake koti mumagawa miyala izi ku bantu ndiponso abantu mukawagawira uthenga uyo bamvesa ndiponso bakamvesetsa uthenga chichitika ndi chiti ngapali siku yamene mpwera. Then Iyo siku ikafika uzamusowa mwana. Tikaona bwinobwino Lazarus na rich man pamene anafa, ndiye pamene wina futi kukanzeru kutoke nikakuka pa kulipe verse because ucho wolemera anakudyera anthu zake pasiku la pansi, but nthawi pamene inakwana sanaende nawo mwala uja anausiya. Lazaro yeye is busy wafika mwala ulikuti alipo mwezo chani atazochikiza chapi tichinjamo mamotoka kapena chani kwamene uko uja, but wafika manje zonse za sala chili bwanji ndiye pamene asekukabezo kapena nipepeko chapi nipwelele nikawauza mbululu kulipe waliko wolalikira. So iyi miyala amene yaunjikidwa iyi pamene Yesu wafa ni utenga wamene tifunika tizigawana siku ndi siku kuti wina akule yopa Mulungu. Muno mulibe zija zamene timakamba kuti soka zakuti because zija zonse zili mwa Yesu. But mena sio mabesesi wafuna mpaka mabesi fulu why baenda kuchiona Mungu ndiye anza ametikapeleke ngati anawapanga chakuti bakale blind bazienda cheso chapo ulipe baitika chiti but wacha wamene bafuna kutembekula bazafika ndiponso bazaumva utengera kukhulupirira. So tikayangana kuli Ecclesiastes 3 verse yake ya 1 koti ukakukapa ulendo ukayambika woenda kwicheti uyenda bwanji ulendo mweka waeka mungakale 10 pa nyumba mungakale 15 pa nyumba, but siku ya kufa aliyeza zamba yeka time yake. So muli ili vesi Mulungu apasa usogoleri uyu kulalikira utenga pautenga uyu Ecclesiastes 3 verse 1 pamene umu Mulungu akamba kupitira kuli msogoleri uyu profeti uyu kuti zili zonse zili na nthawi. Okay, iyi vesi kuti Mulungu anaika zili zonse na nthawi yake. You can read that. Yes, chapter 3 verse 5. To everything there is a season. Kuli chilichonse chili na nthawi. And a time to every purpose. Na nthawi. Under the heaven. Pansi pa dziko la pansi. Pansi pa heaven. Chilichonse chili na nthawi yake. So, mukaona kuti chilichonse chili na nthawi yake. Ni chiti chinango chamene chili pansi pa. Mungapitirize pansi. A time to be born and a time to die. Nthawi yobadwa ndi nthawi yakufa. A time to plant and a time to pluck up that which is planted. Nthawi yobyala, nthawi yokolola. A time to kill and a time to heal. So, muzapeza kuti chilichonse chamene chinatulidwa mvesi kufika mpaka kwati pa 7 chili na time yake pano pansi pa heaven. So, Mulungu pakuzipanga izi zinthu sizodabwiza tiziwa kuti mayiro tidzafa. Ndi chifukwa chake tifuni kukhala ready, tifuni kukhala nayo utenga wa Yesu Khristu. Miyala amene yaunjikidwa ifuni kupasidwa ku bantu kuti pamene nthawi ifika yamene kuti zili zonse zili na nthawi ufunika kuti chimunanyamulako chimodzi ukaenda zochabe ni vuto kwako kwamene uyenda ni heo. Chifukwa chake ndimaona wena vachita bwanji valemba lolemba RIP pamanda ya munthu ni chani chake may his soul rest in peace. Wamba kudala kujajimira uli paziko ya pansi suziva mwamene nazili koti uyo munthu zoonadi apulumuka wamene upanga uyikira RIP pamanda wake upumule bwanji mumtendera popeza achoka pano sanatenge utenga wa Yesu Khristu aenda chabe then mukulemvera so zili bwanji izo muziva bwanji kuti uyo munthu wakufa naye oli kunja uyo waenda wapeza chipulumutso uziva bwanji ndiye paja timati okay vaziva mwamene vanene because mwamene Bible iyi ngati waitika chabwinobwino sizipangapona chinthu chilichonse. So pamene nakula na nthawi. Pamene nthawi yake ya chinthu chimodzi cha izo zikwana, tikabadwa siku imodzi tabadwa, yachiwiri tiyembekezera kufa. Yapansi vesi yameneyo, chapter yameneyo, no. Yeah, Ecclesiastes 9 verse 4 and 5. Verse 4. Yes. For to him that is joined to all the living there is hope. Yes. For a living dog is better than a dead lion. Kaimbwa kamoyo kaliko bwino than nkhalambo yakufa. For the living know that they shall die, Imwe amene muli moyo muziwa kuti mailo muzafa, but the dead know not anything, wakufa saziva kanthu, neither have they any more a reward. Palibe kanthu kena kalikonse kamene vangaganiza kuti ndichitako ichi kapena mphaso pano paziko lapansi pembe zawo zasida. For the memory of them is forgotten. Zonse zasida. So muzapeza kuti yenako mukamba kuseva, so muzapeza kuti yena kumachechi wakalupembeza zakufa. Tezo chokokamba Hail Mary, Mother of God. Ukafunsa ali kuti, akuuza kuti anafa. Manje wakufa kodi wakufa angakupempherere wamoyo wamene saziva zapaziko lapansi akuka kudala aye. Ndipo pamene muona kuti ena kumachechi uli kutichinga kule bwanji ni vakufa vali mkati. Vafunika utenga uti wamene wauchikidwa walalikira kuti vatembenuke. Panthu zapeza kumana na wena ukawalalikira so ati iya vanayumbirira saidi kwawo. Then ukazifunza kuti kodi Mulungu siwaona olo kapena wangotenga chinyulo na wampimba so uyu ndiye mwamene mfunira so chake. Afunika apitirize na Hail Mary so chake. Balance atakaona kuti ulilo liko zoona. Because ukaenda kuli Psalms 115 verse 18 17 na 18 akuuzira kuti iwe wamoyo ndiye mwamene ungapembeze Mulungu, but wakufa sangapembeze Mulungu. Nanga bwanji upepa wakufa kuti akupempherere Mulungu wamoyo? Ilo possible andili kutali futi. So uyu utenga wamene wauchikidwa yena amene anauchika iwe yamene Joshua anali kutiuza kweze kutizivisa kuti utenga wa Yesu nalero pano uliko. So apa tilalikira utenga wake uliko, but wopasula vakangena mu Bible ndiyo amene sivamapasula bwino, ndiyo amene sivaziva, because pamene vanamasulira kuti vauzive utenga ndiponso vagawe ku vanthu valipo. Futi pamene valipo avo vena vavala chikumba cha nkhosa but mukati mgalu. Why ndikambaso mavesi yalipo tikalupasula pamene Eve anapasa utenga kuti vakalalikire panja valiko. That's why utenga nalero uliko. Sungakhale uliko wolalikira kulipo, but utenga uliko na wolalikira waliko. Then vena vatenga chikumba chape cha nkhosa vavala, ukaona sokota avalipo vasalalikira utenga. Vakasiriza wamene utenga susi pachamene target ili pa drama kusecha ni mapoketi ndiye ilipo. Mawu ya Mulungu yanambokulisiwa, but ukaenda kuli Matthew 10:8 akuuza kuti wapasiwa iwe mwaulere, yenda ukagawe utenga mwaulere. Ni mphaso amene tinapasidwa free of charge, ulimbe kuti unalipira kukena kalikonse. Wapasiwa ane yenda ukawauze vanthu vanga utenga na unjika uyu. Ili miyala ifunika kukhala mu vanthu avo pene vabwera akapasa ukatiyanga liyoboka ifunako zing'ono ndi chibasiketi cha ina kutsogolo. Why muisa so atawe simuziwa kulalikira chechi na drama zifunika zibalance ziyendera pamosi timange yathu koti Yesu angakanje kumanga yake chechi. That's why kwabwera vakawalala vapasa mukayangana bwinobwino. Ichifukwa chake machechi yapezeka na founder. Once church ina founder wamena kudya nzima mugaini, just know that uyu akwera mukawalala ndiyo amene Philippians 3:19 aka wamenewo why mimba yake njala yake ndiye mtuma kwelalikira utenga, but kuti alalikira kupasa chape 3/4 mukangena ndi opasa vamene sivapasa icho wakonkana mmanyumba so Nichani atakachaka kaisi mwana chite last month. Simweze. Wakwera kuzanga utenga ucha oro bwanji. Vapanse vantu because utenga ulipo nalero wembekeza ndani iwu wamene upasiwe. Manje chamene tifuna kuti lero nikuoneseni akazakala kapena ka namba 34 mzanga nalalikirapo Ephesians 4:11. Ngati salipo apa uyo nikawalala ndizwa kuti ngati wenzoenda kuli uyo amene salipo ndikuuza kuti nikawalala anabwera chapekuta sana tumiwekwa tiperengereni bazimverere. Ephesians chapter 4 verse 11. Yes. And he gave some apostles. Muzipenda one apostle. And some prophets. And some evangelists. And some pastors. And some teachers. Ile nilipa. Tasinda 5. But mkachoka hapa kuli mapapa panja. Mkachoka hapa kuli mareferent panja. Wamene Bible chabe kuwapasa verse. Kulipenda kwa mena zaidi. Psalms 1:1, 9 and 10. Muzapeza kuti zina ya Mulungu holy reverend uyo wamene azicha reverend ni zina ya Mulungu. Holy and reverend is my name ever sifalika. Sali ipo pali 5. Nchifukwa chake ngakawala. So kuti vangakambe bwanji vangalalikire bwanji. Why ndikamba kuti vangalalikire anawachitalawo kuwapasa zina. Isaiah 4:1. Azimayi ambiri abwera kwa Yesu kwa mwamuna umozi. Afuna chani awa tofuna kwa chape zina mkate chakudya chawo. Why chikhale chawo chakudya ziloti chakudya chikhale cha uyo mwamuna ali Yesu Kristu. Azimayi ni chani ni machurches aya. So machurches yaja yafunika kutenga uthenga wa Yesu Kristu wamene ali mwini wa church. Chifukwa chake kama kuti once church ina founder ziwa kuti ni mmozi wao wanawalala. Because founder wa church ni Yesu Kristu. Uthenga umefika olalikiriwa kwanu ni wa Yesu because ndiye mwini wa church. Ati nikoyenera mwini wa kanchisi kufa anafera church yake ndani Yesu Kristu. Wasati wamena kutia tipo kablonga wako kapena kusalama ati ni founder wa church. Ni wakawala goodness yakaena nawapasa pitilizani kapunsika. But time ikakwana revelation kuja tiye pamene bazaona kuti okay tayamba kuyenda one by one miyala sitinatengeka uthenga wa Yesu sitinatenge tiye pamene wina na wina zayangana kuti ndakwerako chabe but munda unaliko wakuti mtengeko kalikonse kuti pamene ndiyenda uko nikaone zamene ndisakolola pakuchoka pano achoka kuti ni bwanja kulipesa meta choka nacho koti simunabyale so byala zinaliko why simunatengeka akuti zinali zambiri nyala but ziyenera nalero pano zikalipo why simunatengeka ndiye pamuzakala munamizi manoba papa siwezo kulisapo mezo kutipize chape fire okay you are wasting your time. Fire zina ziwanda ni Mulungu wazichita allow kuti zibwere pali then kuti fire back to the center kwa ndani kuli Mulungu wamene azituma kuti zibwere pali kuyenda kuti that's why Mulungu tikapembera tilipe fire because zamene zili mwa iwe kuti zichoke zifuna mawu yati yamene vaunchikaya kuti zichoke zili mkati pamene upera ukudya mkate we pang'ono pang'ono umuziva Mulungu kudya mkate kwamene tilalikira palipa pamene Yesu afika mkati ka iwe kulibe choyipa chingakazikike mkati ka iwe chifunika chose chichoka but chichoka pang'ono pang'ono because ili monga ni scale choyipa chinangera chifunika chakuchoka pang'ono pang'ono kulile then pakafika time yakuti chakazikika mzimu wa Yesu Kristu wafika muli wakazikika uzapo kontrolewa na Yesu Kristu mkati ka iwe chilichonse choyipa ukafuna uchita mzimu zabale icho iya pachamanje nichiwachita kwani mzimu ukontrola wasati tu ukontrola mzimu so ukapeza awo watu bali busy timango yanga na kutoke zilibwaja ta bapapa watu wananena chaso first thing amene bayamba ndimakufuza kuti ko Okay, bapapa ate sekula Matthew 23 9 na 10 uverengeko pang'ono pamene akuletsirizana ikakulofika pa exit yakuti do not call anyone here on earth father yasila kani ndiokaona mafathers pamene pali kukatolika mfulu kaya ni mapristi awo akaliko machechezi awo mfulu kwasacha ndiye wakawala ndiye wanapasiwa chape utenga woenda nawo sikumufuna. Okay, pitani ukatenge uchape zina yanga usebenzese basebenzesa na lero. So izi zinthu why abantu angala opimbidwa mpaka siku ya lero Mulungu mwine ndiye aziwa why vange azawamasulira then akamasulira bazaona bakaona basi bachazoona olokuka paziko la pansi kuziba chamene wanyamula pamene uyenda bati baja pamene sibaziba bazakhalirira sochaka isha bafuna kukhalira sochaka. So ndiye tione 2 Corinthians 3 verse 15 to 16. 2 Corinthians chapter 3 verse 13 to 16. Yes. Verse 13. Yeah. And not as Moses, which put a veil over his face, that the children of Israel would not steadfastly look to the end of that which is abolished. But their minds were blinded, for until this day remained the same veil untaken away in the reading of the Old Testament, okay, which veil is done away in Christ Jesus. So, waona kuti abo bantu napali lero so bakalopimbidwa. Why bakalopimbidwa? Siba na chozetu echinyula icho nalemba. Bemba bakakulupira bakamubereka buku ya Old Testament. Zamene bapezamo ndikutya kwawo. Basacrifice yali kuti amene anachosedwa kutana na Yesu Kristo. Sibaona kuti binachosedwa bemba bakafuna bisenzesa nalemba. Why babisenzesa? Kuti ndiye kwamene wafu. Bapimbidwa kumeso na sija bashadozi amene alimo mkati. That's why bakambakanya taivi na muntu wamene angene atu mkati anatukwa kusakangana. Why? Samvesesa pamene abereka buku ya Old Testament. Chifukwa pachiyambi nakamba kuti tizatengamo vesi imodzi tentimasuli. Yesu achitira umboni kuti zalembedwa umboni za ine, but bebe sibaona zonsezo. Siku lina tizamasulira vesi ya Deuteronomy 14 verse 22 yamene kamba pachakhumi kuti mwina vachavena vali na umwayi womvera bazakhulupirira. So mpaka na siku ya lero so vakanopimbidwa pamene uthenga wauchikidwa pamene uthenga uliyimirire uyembekeza bebe sibauona vakali business chesilipo Old Testament. Why vali na business basi vaveka osakidwa sibangakale na business vilibe ntchito. Because kangana Hebrews 10:7 kwenda pa 5 kwenda pansi so uzaona kuti masacrifice yonse amene aluchitika Yesu Mulungu sana yakonde, but chifukwa chake anakonza thupi kuti zakale chopereka chathu kamozi na kusiriza nanga ipo mabasi pamene mwauchika kusokolo ipachani pamene muchita uko imatimbi bwanji ayo zapeza no usomesa bantu. Why simutenga vesi so mwachatengera Jeremiah so mwachate Joshua na kupasula bwinobwino mwachita mix na mavesi ya Old Testament so that bantu wachite bamvesese pamene pachokera nkhani then simufuna izo bamafuna shortcut. So 10% book ya Hebrews ichitire umboni pamene tikusiza usiyeni. Chapter 10 verse 1. For the law having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers there unto perfect. Mwaziona kuti zito zinthu zamene kuchita chaka ndi chaka sizinapangepo china chinthu chilichonse bwino, but they are very busy. So mukachoka muno ngati mufuna muyese mungena mwina mulimozi zazipisa ndiye pamene uona kuti nyala zakuchikidwa zija wakalipa kuziziwapo valipe wina sivazapasiwa vazaenda chao chapo. Lero mukafunzisa bwino bwino muzapeza kuti vena vadafa vali pamene muja kapene ndi vangati vasanda tobeko kakale umosi mulina mwaindimo mwamene mumasulumira mawu na kuyasunga na kuyagwiritsa ntchito, because sichapafupi kutuma munthu zamasulira mawu pa dziko lapansi then wina achokepo chapi. There is a reason why ayalenga mawu yachi, because sinabwere chapereka kuzamasulira mawu ayo, but inapasidwa kuti kalalikire ichi bantu banga. And there balimo bambiri ukafunza ise bantu banga iwo mpuzo nkaina bantu ni bantu bake watumidwa kuti ukalalikire ku bantu bake, then message ikaenda ku bantu bake mwina nguzokhumwini muno yabwera che ku bantu babiri mwina umozi patasoka na maunyinji. So ndiyo pamene utenga uyi chilichonse pa nthawi yake. Tamvera buku kuti chilichonse chili na nthawi yake pano pa dziko lapansi, kubadwa kufa kuuka chake fana nthawi ngakhale mvuto yakupeza ziwa kuti yafika kapaka kuti ni nthawi yake. Manje wamasulira masulirani bwera bayo ndiye pamene papezeka vuto pamene yako. Pitilizani msogoleni tiwerenge verse 5. Yes. Wherefore, when he cometh into the world, he said, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Sama sacrifices mukaenda macheche zienda zilimo, but yeba kuti zina hizi zonse hizi sizinapindule kanthu. Chifukwa chake Mulungu anakonza thupi. Olowena balemekeza mayi Maria wamene iye ali wapereka thupi but si mwine wa mzimu, ni mystic. Pitiliza msogoleni. Verse 6. Yes. In burnt offerings, yes, and sacrifices for sin, thou hast had no pleasure. Then he said, I, lo, I come. Yes. In the volume of the book, yes, it is written of me, to do thy will, O God. Above, when he said, sacrifice and offerings, and burnt offerings, and offering for sin, thou wouldest not, neither hadst pleasure therein, which are offered by the law. Yes. Then he said, He, lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, and he may establish, I repeat verse 9. Yes. Then he said, He, lo, I come to do thy will, O God. Yes. He taketh away the first, yes, that he may establish the second. Okay. So, pamene abwera mziko, yembira pa 7. Akamva kuti nabwera kumalemba. Malemba anena zaine. Ndiye pamene ndakamba papezi kuti utenga uyu chapamutu ndizakamba kusogolo. Chapamutu cha utenga uyu malemba anena zaine. So ngatisekula Old Testament to New Testament. Malemba yalimo ni ya Yesu. So pamene anabwera iyo izi zonse izi zamene zinali zikuchitika muchilamulo pa nthawi amene Eva anabwera anazisiriza izi. Chifukwa akamba kuti achosa choyamba ndi chani choyamba ni testament ya first. Chilamulo choyamba anachosa na kukhazikitsa chachiwiri. So ngati anachosa choyamba akhazikitsa chachiwiri. Why mkakukonka chapa first? Chapa first ni chinthu chamene chipezekana ma sacrifice yoshoka yosapanja ndiye chamene anachosa, but ukaenda mumizinda ina makachisiyenamo uzapeza zikakuchitika izi monga pa nthawi ino zikazichitika zizachitika bwanji. Akalipobwera, akalipochosa. Then 10. Verengani ya last chapter. Verse 10. Yes. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. So on ise chifukwa zonse zisitizichita why zili kudamu thupi ya Yesu Kristu anatichitiratu ise once and for all. So sitifunikira kuzikonga izi chifukwa chake titenga chapa uthenga wake na kugawa ku bantu kulipe masacrifice yena aliyonse iye ayizalifuta ili ndipemberere ngoni ati ayi vesi ponyamo ndiye pamene Mulungu aza kuchitika zachokera kuti zipano palibe ngati ndipembero iyo amene ufuna tipemberera chabe wasiya. So pasika lero vesi amene tisasiriza nayo Joshua 8 verse 29 kuivereke mofuti then to conclude. So Joshua 8 verse 29. Verse 29. Yes. And the king of Ai, he hung on a tree until eventide, and as soon as the sun was down, Joshua commanded that they should take his carcass down from the tree and cast it at the entering of the gate of the city, and raise thereon a great heap of stones that remain until this day. So ndamvera kumasulira kwa vesi siku ya lero chamene ndingakambe chakuti tizapempha chabe Mulungu apitirize kutimasulira kuti naise tisafokere kukudyesani mawu yace pamene uthenga waunjikidwa zo tili nayo nthawi yogawana uthenga wake mu nthawi zonse za moyo wathu tizapitiriza as long as atisunga na moyo akalufuna kuti tizigawana mawu sitizalema. So taona kuti picture ya Yesu Kristu inalimo kuja kwenze kufa kwa Yesu Kristu chifukwa chake tupicha sina nkale mpaka kumazulo wanazaichosa then jamiala amene yaunjikidwa icha tapeza kuti jamiala ni chani ndiye uthenga wa Yesu Kristu wamene ulipo mpaka siku ya lero wamene vanthu wake wafunika kuwapasa kumasulira. So pemphero yanga ni yakuti apitirize kumasulira pa uthenga wake kuti naise tipitirize kugawa uthenga wake wanthu wake. Ukangiona uthenga wa siku ya lero wamene chapamutu chikuti malemba yanena za Yesu siko kwambiri. Amen. Amen. Komboka kwafika sote ntimilile so abantu bayandikira kwenda ukamwatina kuziziza tenga nopino usogoleri Peter ativomekeza kufunsidwa mafunso kwa uthenga omwe tikhala tili kulalikira ingatumvera ufunika kapena mtima wako okuza kuti paso silinamvetsese bwino ana wa Mulungu tipasa mpata moyo wakuti ungafunse question or kapena unakumana na chinthu chomwe chinapekako strange pamawu a Mulungu ni mpata wabwino wakuti ungafunse question pautenga omwe tilalikira kuno ku People of Grace Ministries. Mulina question yamene muli nayo simukutira kulipinda pomwe mwangala mulikumva pamawu a Mulungu. Vana wa Mulungu vakuchipata vakamba kuti safunsa anadyapula ngati sufunsa uchitiramo chabe uzazipeza pamene sufunika kuzipeza. Wena wamangala nako mumutima kakuti ni chechi ya bwanji yakuti paliponse iko ngala inena anzawo chabe ngati sunena anzako sulalikira uthenga wa Mulungu. Ichi ndifuna mupite nacho mumutima mwanu kuchokera mu buku ya Ephesians chapter 4 verse 11 yaikamba kuti and he gave some apostles, some prophets, some pastors, some evangelists, some teachers. Umvera kuti palibe priest, umvera kuti palibe reverend, umvera kuti palibe ma-archbishop, umvera kuti palibe tufulo tosiyana-siyana. Ukaenda ku Salvation West kupezeka makopolo, kupezeka na masergeant, kupezeka na macommandos. Kodi sungakhulupirire kuti ukazipeza munthu title yake ya umunthu yopasiwa na Mulungu siliko, uyu munthu nikawalala. So tikamwitana kuti vabusa vako nikakawalala because vali na title yochedwa reverend. Usakalipe. Ukakalipa, verenga vesi iyi, then uzapeza kuti palibe. Ukavafunze na ule kuti vareverend nabwera kuti lero ndikufunse nkoni, ndifuna munioneseko ureverend pe muna uchosa vazakuza kungamba kusakira-sakira mningi zawo Mulungu nishiwasova kama uzoti ndimwe mwasova, because pavesi apa pali 5 body ministries yanu palibe. Vanatenga zina ya Mulungu vanapara iwo oka. Nthawi yabwino, 2 Corinthians chapter 9 verse 7, if I'm not mistaken, ikamba kuti wina aliyense pomwe ali kupita ku kachisi akonze chopereka, noti mwa chikakamizo. Ingatiuona kuti kunyumba kulibe soti, lero uona monga ukapereka 2 kwacha apa, then Mulungu azakwezerapo 10 kuti ukagule yapi. Kuno kulibe gospel yoyote. Chawama ukule soti kunyumba, vana vati vintu vili na soti, but aliyense pomwe anyamuka kunyumba amaziwa kuti aa, lero pomwe ndili kupita kukachisi kukamva mawu a Mulungu, nizampasa Mulungu, nizapereka chopereka 10 kwacha. Kuchoka kunyumba ni chopereka chija chili kudala pa mtima pako, because God loves a cheerful giver. Sufunika kunkala forced kupereka chintu chamene sufunika kupereka. Aa, ukaenda upeza Pastor Sadabo olalikira motere kuti ukaika 2 kwacha uzalandira 10 times 5 50 tawani sutenga wa chipulumutso. Saimba nyimbo pomwe tili kupereka, atsogoleri vapepera kuti atikasete zidzapepera kumodzi na chopereka chathu. Timutokoze Yesu eka ayenera matamando onse. Timutokoze Yesu eka ayenera.